Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Boma likugwiritsa ntchito ndalama zambiri pothandiza odwala COVID-19. Mchitidwe ogulitsa malo kwa nzika za maiko ena ukupitirira kukula. Ndipo munkhani zina ophunzira oposa 200 akusowa zipangizo zophunzirira zamakono pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, boma lati likugwiritsa ntchito ndalama zoposa 300,000 kwacha pothandiza munthu mmodzi amene wadwala matenda a COVID mzipatala zake. Izi zikutanthauza kuti pa odwala 44 amene anali mzipatala za boma pomafika lachisanu, boma likuyenera kuti linagwiritsa ntchito ndalama zokwana 13.2 million kwacha pa tsiku. Ndi zambiri mulipoti ili limene akuwerenga Feston Malekezo. Wachiwiri kwa mkulu wa zophunzitsa anthu ku nduna wa zaumoyo a Mavuto Thomas anayankhula izi pa maphunziro athu ankhani okhuza katemera wa COVID-19 amene anachitikira ku Mzuzu. A Thomas anati munthu amene wadwala matenda a COVID-19 amafunikira masilinda 3 ampweya umene ndi wa ndalama pafupifupi 270,000 kwacha, komanso amafunikira mankhwala ena ndi chisamaliro china zimene zingachititse kuti chipatala chifune ndalama za pafupifupi 300,000 kapena 400,000 kwacha. Poyankhulapo mmodzi wa akuluakulu oona zakatemera ku nduna za umoyo Atemwa Nzengeza anagwirizana ndi Thomas ponena kuti kuchiza kapena kuthandiza munthu amene wadwala nthenda ya COVID-19 nkokwera mtengo kotero kuti Amalawi akungoyenera kuziteteza kuti asadwale nthendayi. Anzengeza anati nzosangalatsa kuona kuti pakadali pano abambo ambiri ayamba tsopano kubayitsa katemera wa COVID-19 poyerekeza ndi mbuyomu. Pamene kungotenga katemera tenga kaya ndi uyu amene tikupereka kawiri ungobaya ukubwerako ndiye kuti zikhoza kukhala zopepukirako kudziko ngakhale ku nduna wa zaumoyo ngakhale kwa iweyo mwini wako kulekana ndi kuti mukudwale tiziyamba kuyang'ana mankhwala andi kunena timanena ndithu kuti kupewa kumaposa kuchiza kuli bwino anthu abwere alandire katemera apewe kuposana ndi kuti asadwale tizambe kuyang'ana zinthu zikulu ngati ma oxygen kuti anthu aja apezeke. Poyankhulapo pa izi a George Jobe omwe ndi omenyerera ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo anati ndalama zimene boma likugwiritsa ntchito pothandiza anthu amene adwala nthenda ya COVID-19 nzochuluka kwambiri kotero kuti Amalawi akuyenera asamalise. A Jobe anati nthenda ya COVID-19 ili ndi kuthekera kogwiritsa ntchito ndalama zochuluka zimene zingachititse kuti nthenda zina ziyiwalidwe. Mawu ake mkulu woona za ntchito zokhuzana ndi nthenda ya COVID-19 ku Malawi Red Cross Society a Rosta Kufandiko anati kulimbana ndi nthenda ya COVID-19 kufunikira kuti anthu agwirane manja. Tikuyembekeza kuti media kumene atula nkhani ndi manyumba olutsira mawu amakhala ndi kuthekera kwakukulu kodziwitsa dziko zinthu zoyenerera ndi kusamathandizira kuti anthu asinthe khalidwe lawo amvere. Ndiye tikuganiza kuti ndi zimene takambirana kunoko atula nkhani kunoko akhala ndi kuthekera koposa amene anachitira mbuye monse mwachita bwino kwambiri. Tikuganiza kuti izi zithandizira kuti achite bwino koposa kuti anthu ambiri mdziko muno makamaka chigawo chakunoko cha kumpoto apange chiganizo cholandira katemera amene. Pali mantha oti katemera opitirira 27,500 wamtundu wa AstraZeneca atha kutha ntchito pomafika pa 30 Septemba chaka chino. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati lidzaonetsetsa kuti ndondomeko zonse zopewera COVID-19 akuzitsata bwino lomwe pa chisankho chapadera chimene chichitike pa 26 mwezi wa Mawa. Wapampando wa bungweli a Chifundo Kachali wanena izi mboma la Balaka pamwambo okhazikitsa ntchito zokonzekera chisankhochi. Thomas Kachere ali ndi zambiri mulipotili. Wapampando wa bungwe la MEC a Chifundo Kachali ati mwa zina bungwe lawo lidzapereka mamaski kwa anthu komanso kuyika ndowa za madzi kuti anthu odzaponya voti adzathe kupewa kutenga kapena kufalitsa COVID-19. Akachale apemphanso anthu kuti adzapewe kunyozana kapena ziwawa mu nthawi ya misonkhano yokopa anthu. Anthu azipani timalimbikitsa kuti
nthawi ya kampeni si nthawi yotukwanana kapena yonyozana, koma ni nthawi yofotokozera anthu mfundo zomwe muli nazo inuyo ngati akandideti kapena chipani kuti ifeyo mutisankhe chifukwa kuti tili ndi mfundo zachonchi. Si nthawi yotukwanana kapena kunyozana, chifukwa zimene zimangobweretsa mpungwepungwe komanso zimatha kusokoneza masankho. Chinanso mu nthawi ino ndi nyengo ya COVID, timalimbikitsa wana azipani akamapanga misonkhano yawo azaonetsetsa kuti anthu akubwera ku misonkhano akutsatira ndondomeko za COVID, komanso anthu obwera ku misonkhano tikuwalimbikitsa kuti phukuso la moyo sakusungira ndi wina. Munthu aliyense ali ndi udindo osamala moyo wawo, adzaonetsetsa kuti akudziteteza ku matendawa, komanso aboma apereka mwayo ndithu olandira katemera waulere. Ndi chinthu cha nzeru ndithu kuti anthu asakhale aulesi, chifukwa matenda amene alipowa tikudziwa tikamaona information yomwe amatigawira kunduna wa zaumoyo kuti anthu amene andowa kwambiri pakatipa ndi anthu ambiri amene sanabayitse katemera. Kutanthauza kuti umboni ulipo kuti katemera yakumathandiza kuchepetsa ngakhale ukagwira matendawa, koma mmene akumakugwirira akumasiyana ndi anthu oti sanalande katemera. Bungwe la MEC layika 26 Oktoba 2021 kukhala tsiku lomwe anthu adzaponye chisankho chachibwereza m'maboma a Balaka, Dedza, Mzimba ndi Nkhotakota. Bungwe la ICT Association of Malawi lati pali ntchito yayikulu imene dziko lino likuyenera kugwira ndi cholinga chakuti lifikire pa mlingo wopindula ndi malonda azaulimi pomafika mchaka cha 2063. Mtsogoleri wa bungweli Abraham Fudzulani wati dziko lino likuyenera kuyamba kugwiritsa ntchito luso la makono kuti likwaniritse zolinga zake. Afudzulani anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wokambirana za luso la makono pa ulimi umene linakonza bungwe la Pan African Learning and Growth Network. Iwo akufotokoza. Pakhala pakukambidwa njira zosiyanasiyana kunena kuti ngati boma tikufuna kuti tikamafika chaka cha 2063 tikhale kunena kuti nkhani ya ulimi tapita nayo patsogolo kwambiri. Izi zingachitike ngati boma litayambanso kuyang'ana kuti kodi tingagwiritse bwino bwanji ntchito maluso osiyanasiyana amene anzathu akhala akupeza, amene akuthandizira kuti kodi akamapita alimi kukadzala mbewu angalandire bwanji mauthenga a nyengo chaka chimenecho, kapena kuti adzale mbewu zotani zimene zikugwirizana ndi nyengo ya chaka chimenecho. Izi zingatithandizire kwambiri kunena kuti tikamakamba za commercializing agriculture kapena kuti kupanga malonda kuchokera kwa agriculture zikuchokera kukagwiritsira ntchito ka technology imene yapindulira mayiko ena amene akugwiritsa kale ntchito njira zimenezi. Ndipo Agnes Nkusankhoma ndi wachiwiri kwa nduna ya zaulimi. Ngati tizigwiritsa ntchito njira zimenezi zamakono, zinthu zidzakhala zosintha pa 2063. Olo mlimi imene mumuone yaleyo anthu ena amene mbado umene uzibwerawo sungakhale ufanana ndi mmene tikukhalira masiku ano. Ukakhala mbado wopanga zinthu zachitsogolo kwambiri, ngakhale kakololedwe kawo ka mbewu kakhala kosiyana kwambiri ndi mmene tikuchitira pano. Ndiye ndi loto lathu ifeyo ngati boma linolo la Tonse Alliance kuti 2063 zinthu zikakhale zitasintha, mlimi azikaona phindu ogwiritsa ntchito chinthu cha nyuwani zimene tiwapatsira masiku ano. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Agnes Nkusankhoma. Ophunzira oposa 200 amene akuchita maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu pansi pa programu ya Open Distance and e-learning akusowa thandizo la zipangizo zophunzirira zamakono monga makompyuta. Wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi Professor John Kalenga Saka wati izi zikubwezeretsa ophunzirawa mbuyo pa maphunziro wawo. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Asaka anayankhula izi ku sukulu ya ukachenjede pamene Reserve Bank of Malawi inakapereka mafoni okwana 70 ma power bank komanso ma solar panels ku sukuluyi. Asaka anati zipangizozi zithandizira ophunzira kuti azikwaniritsa kupeza mosavuta zophunzirira, kulumikizana ndi aphunzitsi awo, ophunzira anzawo komanso akuluakulu a sukulu ya Mzuni. Tikupempha ena kuti abwere azatithandizire pamene tikusowekera popeza panopa talandira pafupifupi 100 zili 70. Tufuna ndi tikhale ndi zambiri mu malo athu amene timaphunzitsira ku Lilongwe, ku Balaka, ku Mulanje komanso ku Kalonga ndi panopa ngakhale ndi pa headquarters zichuluke zimene zikuti.
poyankhulapo mneneri wa Reserve Bank of Malawi Ralph Tseka anauza ophunzirawa kuti mafoniwa awathandizire pa ntchito ya kafukufuku imene ingathandizire iwo eni komanso dziko la Malawi. Pali zinthu zosiyanasiyana zimene timakhala nazo mdziko mwathu muno, koma zinthu zimene zingapite patsogolo titamapanga kafukufuku nkumapeza njira yoti zinthu zipite patsogolo. Ndiye ntchito ya kafukufuku ndiyofunika kwambiri, n'chifukwa chake ifenso tinaona kuti tikhoza kuwathandiza pa nkhani imene. Mmodzi mwa ophunzirawa Rachel Misi anati mafoni amene alandirawa akhala ofunikira kwambiri popeza kuti alandiranso ma solar panels amene angawagwiritse ntchito kulikonse kumene kulibe magesi komanso pa nthawi imene magesi adzima. Sukulu ya Nzuni ili ndi ophunzira pafupifupi 3000 amene ali pansi pa programu ya ODL, ndipo akuchita maphunziro awo msukulu zimene sukulu ya Nzuni inakhazikitsa ku Balaka, ku Lilongwe, ku Mulanje, ku Karonga komanso ku Mzuzu. Makhalidwe ena akuchititsa kuti ophunzira ambiri asiyire sukulu pa njira ku madera akumidzi. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition Benedicto Kondowe walankhula izi ndi Times ponena kuti kafukufuku akusonyeza kuti ophunzira ambiri mchigawo chapakati akumasiyira sukulu pa njira. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Benedicto Kondowe wati mwachitsanzo chigawo chapakati ana ambiri akusiyira maphunziro awo pa njira kamba kachikhalidwe cha gule wamkulu. Nkhani yoyamba ndiyonena kuti anthu akudera limeneli amakhulupirira kuti mwana wamkazi sukulu si gawo lake. Iwo amakhulupirira kunena kuti mwana wamkazi apite mbanja. Pachifukwa chimenechi salimbikitsa kwambiri ana atsikana kuti apite ku sukulu. Ndipo wachiwiri kwa mneneri wa bungwe la Shewa Heritage Foundation Chefo Beatrice Bangula wati mafumu achichewa anauzidwa bwino zakufunikira kwa maphunziro, ndipo adanenetsa kuti ana onse akuyenera kuti azipezeka ku sukulu osati kupita ku gule wamkulu nthawi ya maphunziro. Ndipo ngati mafumu akudziwa kuti sizikuyeneranso kapena kuti sizovomerezedwa kuti mwana akachoke ku sukulu kapena asiye sukulu chifukwa cha gule wamkulu. Pakadali pano bungwe la Chefo lakumbutsanso mafumu achichewa kuti akumbukire zimene anasayinira pa nkhani ya maphunziro. Bungwe la Organization for Sustainable Socio-Economic Development Initiatives lati ndilokhudzidwa ndi mmene anthu akugulitsira malo kwa nzika za maiko ena. Bungweli lanena izi chifukwa chakuti kamba kakuti malo ambiri mdera la mfumu yayikulu Kabudula mboma la Lilongwe anawagulitsa. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Mkulu woyendetsa project ya OSAID Mphaso Zulu wati yakwana nthawi kuti anthu asiye kugulitsa malo mwachisawawa, ndipo iwo anachenjeza mafumu kuti asiye kusayinira mapepala ogulitsa malo chifukwa iyi ndi njira imodzi imene ikuthandizira kuti malo ambiri agulitsidwe mdziko muno. Nkhani ya kugulitsidwa kwa malo ndi nkhani yokuti ifenso yatikhudza kwambiri chifukwa tikuona m'bado wa mawa komanso ana amene tikuwalimbikitsa kuti azipita ku sukulu kuti adzakhala pati. Wapampando wa mafumu mudera la mfumu yayikulu Kabudula a Group Village Edman Nkuta anavomereza kuti malo ambiri mdera lawo adagulitsidwa. Koza kuzani kuti ngakhale mu April kunabwera anthu kunyumba kwa ine kuchokera mtawuni koma sindinadziwe kuti amakhala patipati. Kani imene anandipeza nayo ayi ifeyo tabwera tufuna kuti kampani ipeze malo oti tigule for 5 years. Nduna yoona za malo Kezi Msukwa wati zimene zikuchitika mdziko muno ndizosakhala bwino ndipo izi zikuyenera kuti zisapitirire. Komabe iwo ati pakufunikira kuunikanso lamulo la malo mdziko muno. Posachedwapo nduna unanenanso kuti ukhala ukulanda malo kwa anthu amene anawagula koma sakuchitapo kanthu pa malowo. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani nkhanizi posachedwapa musatalikire. At Chombe Tea, we always try to enhance your tea drinking experience. That is why Chombe tea bags are now enclosed in a pouch that makes Chombe tea further maintain its strong and rich original taste and aroma for a more satisfying cup of tea.
Chombe Tea also now has new and exciting outer packaging for Chombe tea bags. Chombe Export Quality Loose Tea and Chombe Economy Loose Tea, all available in stores across the country. Chombe Tea, the true taste of nature. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MatChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhoza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankha wekha kiyosiki, ndipo palibenso chifukwa chopitira mtown. Ndipo sanasochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo, komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MatChoice konko. Ndimapereka maservice a Go TV ndi DSTV monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanitsa decoder yowonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kaphiri, Area 23 Patank, ndipo ku Mzuzu moyandikana ndi msewu wa M1 ndi ku msika waukulu wa Mzuzu. DSTV ndi Go TV, sankha wekha. Takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi pano pa wireless yakanema ya Times TTV. Achinyamata mdziko muno ati ndikofunika kuwapatsa mwayi pa misonkhano ya nthumwi za mayiko kuti nawonso azifotokoza nkhawa zawo pa nkhani yokhudza kusintha kwa nyengo. Achinyamatawa anena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amakambirana zinthu zina zimene akuona kuti zikuyenera kuti akazikambirane ku msonkhano okhudza za nyengo wa COP26 umene uchitikire ku Scotland chaka chino. Bungwe la Malawi Scotland Partnership ndi limene linaitanitsa msonkhanowu kuti limve maganizo kuchokera kwa achinyamatawa amene akugwira ntchito yolimbana ndi nkhani za kusintha kwa nyengo. Hendrix Nkhata ndi mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Malawi Scotland Partnership. Musonkhano omwe tinawo kunoko ku Blantyre ndiwonena kuti tikufuna achinyamata kuti timve maganizo awo zomwe akufuna kuti zikachitike ku COP26 yomwe ichitikire ku Scotland. Komanso tikufuna achinyamatawa tiwapase mangolomera kuti asaziderere pa ntchito ya kusintha kwa nyengo yomwe kumachitika mu dziko lonse lapansi komanso ku Malawi kuno. Achinyamatawa amapanga zambiri. Ena amapanga makalaja kuchokera ku zinyalala, ena amadzala mitengo, komanso ena amatengapo gawo pa nkhani ya kusesa boma la Malawi linakhazikitsa, komanso ena akupanga mpweya wophikira. Dziko la Malawi anthu ambiri ndi achinyamata. Ndi achinyamata akufunika apasidwe mangolomera kuti asamangokhala komano aphunzitsidwe ndicho linga choti atengepo gawo kwambiri mu nkhani zomwe zikuchitika mu dziko lawo ngati apapa tikukamba nkhani za kusintha kwa nyengo. Onaso kuti ndi gulu lomwelo lomwe limavutikaso kwambiri zinthu zikakhala kuti sizinayende bwino. Atisungane Sitima ndi mmodzi wa achinyamata ochokera ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Project imeneyi yandithandiza kwambiri chifukwa ndadziwa kuti COP26 kwenikweni chimene chikufunika kukapangikanirani komanso mena mavuto amene kusintha kwa nyengo amabweresa makamaka kwa achinyamata zimatikhuza kwambiri. Ndizathandiziraso kuti achinyamata atengepo gawo lalikulu pothana ndi mavuto akuza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Zimenenso zapangisa zoti zoyankhula za chinyamata zikamveke. Chinthu choyambirira komanso chachikulu kwambiri chimene ndifuna kuti chikakambidwe komanso chikakwanisidwe ndi ndalama yokwana 100 billion imene ma countries analonjeza kuti apanga raise imene ingathandizire kuthesa mavuto amene akubwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Imenenso ingathandizire kuti ibwerese zinthu zina zosiyana ndi zimene zimabweresa mwina kwambiri kusintha kwa nyengo.
mmodzi wa achinyamata mu mzinda wa Blantyre tisungane sitima. Mtsogoleri wakale wa sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCP Mbusa Masauko Mbolembole wayamikira Khristu a mpingo wa Mount Olive chifukwa cha mgwirizano wawo pa ntchito zachitukuko. Mbusa Mbolembole walankhula izi pamwambo okondwerera kuti nyumba yatsopano yopemphereramo pa mpingowu tsopano yakwanitsa zaka zisanu chitsekulire. Kachisiyu yemwe anamutsegulira pa 26 September mchaka cha 2016 ali ndi malo okhala anthu pafupifupi 1,000. Tindi ripotili. Chisangalalochi chinayamba lachinayi ndi mapemphero amadzulo ndipo chinapitirira loweruka ndi zamasewero zimene zinachitikira pa bwalo la Samaritan mu mzinda wa Blantyre. Zonse zinafika pa chimake la Mulungu ndi mapemphero amene anatsogolera Mbusa Mbolembole. Muulaliki wake mbusayu anapempha Khristu a mpingowu kuti aziyendabe ndi Yesu ngati akufuna kuti azipambana mzochita zawo. Mbusa Mbolembole anati mpingowu unachita chinthu chapamwamba pomanga tchalichi chamakono ndi thandizo lochepa lochokera kwa ena. Ndimalingalira kwambiri kuti malo opemphererawa ndi malo abwino komanso amtengo wapatali. Koma china chimene chimandifikira ndicho kuti kutheka tikhoza kukhala ndi malo abwino koma mwina anthu osapindula bwino lomwe kuchokera ku malo amenewo. Wachake muulaliki wanga timayang'ana zinthu zina zingapo zimene akuyenera kuzichita kusida anthuwa kuti kodi akumuziwa amene akumutumikira akamapezeka pa malo amenewo. Mbusa wa mpingowu a Oswald Chinyama anati ndizosangalatsa kuti mpingowu ukupitirirabe kukula mu zigawo zonse. Ngati mu chiwerengero cha anthu taonanso mpingo kukula mu zitukuko zina zomangamanga komanso taona mpingo kukula ngakhale mbali ya moyo wauzimu. So ma areas ambiri ndithu amene taona Mulungu mu zaka 5 zobwera zimachisomo ndi mwachikhulupiriro tikuyembekeza kunena kuti pamene Mulungu watiumba pamodzi watika pamodzi tiyang'ane chitsogolo kuti tikathenso kufikira anthu ena mwakukalalikira uthenga wabwino kwa anthu amene sanamudziwe Ambuye Yesu Khristu ngati mpulumutsi wawo. Ndipo zimeneyo ndi mission yake ya mpingo kuti tipite tikalalikirenso uthenga kwa anthu ena. Mpingo wa Mount Olive unali pansi pa mpingo wa St. Columba mpaka utakula kukhala oyima pawokha. Patapita zaka Mount Olive inakhazikitsa mpingo wa Namwiri umenenso uli oyima pawokha pano. Bungwe la Lions Club of Blantyre ndi mtsogoleri watsopano yemwe ndi Ronald Chilumpha. Lion Chilumpha wati akufuna kugwira bwino ntchito ndi mamembala a bungweli popititsa patsogolo ntchito zachifundo. Chilumpha alankhula izi ndi Times motere. Anthu amene mwina ndiovutikirapo kapenanso kuthandiza amene pali vuto tili ndi ma project angapo amene tikuwayang'ana chaka chimenechi. Akuluakulu ndi monga kumanga hostel ya atsikana ku Namikasi secondary school komanso tikuyang'ana ku Masaka clinic imene inayamba ndithu kumangidwa yasa kuti tiyimalizise kwaso tiyipereke kwa anthu ozungulira kumeneko kuti azitha kugwiritsa ntchito chipatala chimenechi. Phatikizapo tikuyang'ananso chipatala chathu chamaso chimene chili ku Queens chimene pakali pano chikuoneka kuti kunja kusichitiro chooneka bwino ngakhalenso mkati mu zina ndi zina sizili bwino. Panepo tifuna titakonza ndithu kuti chipatala chimenechi chibwerere mchimake anthu athenso kugwiritsa ntchito chipatala chimenechi. Ntchito ya chifundo iyi tikhoza kunena kuti zaka ziwiri zapitazi yakhala yovutirapo makamaka chifukwa cha COVID. Kuyambira mamembala kuti akwanise kusonkha tithe kupeza ndalama zoti tikhoza kuthandizira komanso tikudziwa kuti angakhale anthu amene timathandizawo avutikanso kwambiri chifukwa cha COVID. Kotero sitingayimire panjira kuna kuti chifukwa choti kuli COVID nafenso talephera ayi. Ifeyo ngati mamembala a Lions Club of Blantyre ndiokonzeka kuti tisakesakebe ndithu ndalama ndi zipangizo zina ndi zina zoti tithandizira anthu amene akuvutika. Mwina anthu kumafunsa kuti angamupanga motani ndi COVID amene pali njira zambiri tikuziwa masiku ano kuli technology tikumatha kukumana ma meeting pa technology pa mafoni pa makompyuta zonse ndikumatha kuyenda bwinobwino ndi kuthaso kuthandiza anthu amene akuvutika. Mkulu watsopano wa bungwe la Blantyre Lions Club Lion Ronald Chilumpha.
Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Boma likugwiritsa ntchito ndalama zambiri pothandiza odwala COVID-19. Mchitidwe ogulitsa malo kwa nzika za maiko ena ukupitirira kukula, ndipo nkhani zina ophunzira oposa 200 akusowa zida zophunzirira zamakono pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi khani motalikirana ndi anzanu, valani masiki nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Muna ine Ronald Mpaso ndipo ndikufunirani madzulo opambana.